ngatanan, alayon an mga kag-anak nga tatawagan yana pagkadi ha barangay hall. Kumadto ha barangay hall han New Kawayan iton mga magturutdo han Northern Tacloban City National High School, dara han mga hini an mga modules nga gagamiton han mga estudyante. Ipinaagi liwat han public address system, gintawagan iton mga kag-anak para kumarawat han mga modules. Dungan liwat hini, ginsiguro nga masusunod iton mga health protocols kontra COVID-19. Tungod nga may-ada sobra 1,500 nga estudyante iton NTCNHS, may-ada lima nga clusters iton nabug-os para iton paghatod han mga modules. Usa la iton mga kag-anak nga kumarawat han mga modules, iton kag-anak nga hi Lydia. An iya anak in grade 10 na yana nga pagbalik hiton klase. Sumala ha iya, yana nga may-ada pandemic, maupay daw iton modular nga pamaagi hin pag-aram nga igpapatuman. Okay na la ito kay, kasi di man nira pwede makakaon ha eskwelahan. Kay bawal man yana, di ba? Ano, open ito nga ada balay. Sumala pa ha iya, kon ha higayon liwat nga kinahanglan matutdoan an iya anak, an mga bugto liwat hini iton mag-aasister. Sugad akon, sir, nga diri ak maaram magbasa, pagtutdo, kabugtoan na la. Sumala naman iton assistant principal, pira hiton ira nakita nga problema ha dry run, an makuri nga pagtirok han mga kag-anak tungod nga iton iba in may mga trabaho. Pero kon waray iton kag-anak, an guardian iton pwede kumarawat han mga modules. Nakita gihapon nga waray dara nga kalugaringon nga ballpen ngan plastic envelope an mga kag-anak ha pagkarawat han mga modules, inin ha luyo nga dida hiton orientation, iginpasabot ini ha mga kag-anak. An parents gin-instruct namon nga they have to have their own ball pens, katapos an plastic envelope nga tataguan han ira mga modules para di maghulos, di makunot, amo gin-expect namon. So, another one, an counterpart han barangay nga magbutang hin signages dida han distribution area, han receiving, nga han releasing area. Balik-balik gihapon nga ginpapahinumdom han mga magturutdo ngadto hiton mga kag-anak nga tagan hin oras an pag-aram han ira mga anak yana nga panahon han pandemic. Dara man gud siguro nga nanginginabuhi man gud it mga kag-anak hin may nira kada adlaw nga pakabuhi. Medyo makuri an pag-gather. Pero still amon igin-instill ha ira nga para in hit edukasyon hit iyo mga anak. Iginpatapod hini nga naniningkamot iton eskwelahan nga mabuhat iton mga pag-andam antes iton pag-abri iton klase upod na dinhi iton pag-print han mga modules. Ha luyo han kakulangan han resources, han kakulangan han time, gipit man gud an time. Nahimo hin hapsay han mag-abtik nga mga kamaestrahan han Northern Tacloban City National High School. Even without our vivid instruction, nagios hira ngatanan. Ha pagkayana para mapadali pa iton pag-print han mga modules, nagdugang hin photocopier machine iton eskwelahan. Pero diri liwat malikyan nga may-ada mga kagarastusan, kun diin magasto naman iton mga magturutdo. Kukuha gud it amon mga personnel para stakeholders na rin kami as teachers. Gin-andam na gihapon han eskwelahan iton remedial instructions kun diri gud mahibabaro iton usa nga estudyante han mga modules. Kun di man maintindihan han bata an inihatag nga modules, may tsansa pa hiya pagpasar kay more easier an amon gin-design nga remedial instruction. Istrikto gihapon nga ginpapasunod iton mga health protocols han mga magturutdo, ilabi na iton mga maghahatod ngan magkukuha iton mga modules. An hazard han pag-atubang han COVID kay di ka maaram it ginkakadto kon may-ada it dara-dara. At risk, beyond frontliners, it kinabuhi teachers. Para magin sistematiko pa iton pag-abri iton klase, yana pa la may-ada na mga classrooms nga gingahin para iton reproduction iton mga modules, segregation, ngan kun hain igbubutang iton mga nakuha nga modules tikang hiton mga estudyante. Ginhingitapang ha pag-abri hiton klase, ipinaagi han pagburublig han mga kag-anak, mga barangay officials, magigin hapsay pa iton pagbalik hiton klase, yana nga Agosto 24.